«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Целебная. Шифалы. Целебная трава. Шифалы үлән. Целебная трава. Шифалы үлән. В Башкирии создали кооператив по заготовке целебных трав. Башҡортостанда шифалы үләндәр әҙерләү буйынса кооператив асҡандар. В Башкирии создали кооператив по заготовке целебных трав. Башҡортостанда шифалы үләндәр әҙерләү буйынса кооператив асҡандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».